Biblioteka Akustyczna zaprasza do wysłuchania książki Zyty Rudzkiej, zatytułowanej Krótka Wymiana Ognia. Czyta Krystyna Tkacz. Dla Bambi. Tymczasem zrobiłam się stara i stoję na przystanku. Głośno mówię do siebie. Czy to tak trudno uwierzyć, że mamy nigdy nie było? Czy to tak trudno? Nagle ktoś podchodzi, z boku, nie za blisko, bez twarzy. To pani? Słyszę męski głos. Zastanawiam się. To i ja. Dzień dobry. Roma Dąbrowska, tak? Pytę znowu. Ta poetka, prawda? Upewnia się. Wszystko przez to, że do telewizji nie łażę, a zdjęcia w internecie pomniejszają mnie i pogrubiają. Od razu poznałem, mówi. Pani taka fotogeniczna. Podniesione tremą słowa świeżo dźwięczą. Muszę podnieść głowę. Wysuwam pod brudek, mrużę oczy. Młodzieniaszek. Co z tego? Nie pójdę z nim. Nawet na raz. Szczabik taki, ni to ładne, ni brzydkie, byle jakie takie. Nijaka nastała nam młodzież. Szkoda, że nią nie jestem. Ja i ten młody człowiek. Między nami waruje kopiec zgarniętego śniegu, wodnisty i brudny. Zima przyszła tydzień temu, gwałtowna zamieć, potem nieśpieszna odwilż. Mogę napisać? Czepia się znowu. Tylko kilka słów, pozwoli pani, prawda? Napiszę prosi. Zawsze chciałem. Łopyszku, daj spokój, prycham. Macham rękami jak dosy. On mówi coś jeszcze, nadyma się w purpurze, blednie, znowu czerwienieje. Obserwuję go, nie słucham, ale coraz bardziej jestem ciekawa jak on pachnie w zagłębieniu żuchwy i szyi jak go czuć pod twardym sutkiem na pępku kiedy położę tam dłoń w naprężonym mięśniu uda pod zarysem tyłeczka pewnie małego i twardego jak zielona wiśnia jaki on ma dla mnie zapach ten on już milczy. Oczu ze mnie nie spuszcza. Nadjeżdża autobus. Zastanawiam się, czy dać numer. W ostatnim momencie wpycham się do środka. Drzwi zatrzaskują się. Widzę go. Został na przystanku. Przez moment biegnie, macha ręką, znika z oczu. Baneł miłosny. Ktoś wyszarpuje mnie ze schodów, ustępuje miejsca. Odmawiam niezdarnie, wywalając jęzor. Zachwiałam się. Z trudem czepiam się rączki. Przytłumiony ból w skroniach, wyschnięte gardło. Dyszę, jakbym chłyptała własną krew. Szybko i zajadle. Wiszę obok pary. Wyglądają jak nowożeńcy. Już trochę zmęczeni sobą, ale ciągle jeszcze odurzeni. Gapię się na nich. Może to od tego coś od wewnątrz rozpiera mnie, jak narośl. Wysiadają na następnym. Dobrze. O, jak mi dobrze od tego. Próbuję się zorientować, dokąd jadę, turędy, po co? Po jaką cholerę i skąd właściwie? Nic nie widzę. Płatki śniegu kleją się do szyby, tracą kolor, spływają brudem. Wysiadam. Młody samczyk. On tam nadal czeka na mnie, kręci się w kółko. Czemu jestem tego taka pewna? Każdy chce być artystą, a jak nie, to chociaż być z artystką. Nawet rozważam, czy wrócić. Zaciągnąć go do siebie i ostatni raz naszprycować się życiem, miłością, kusą wiecznością dla dwojga. Nie. A może? Nie. Wchodzę do metra, wstępuję pod ziemię, ruchome schody, tracę równowagę. Kilka sekund z głową do tyłu. Daję radę. Wreszcie w wagonie. Niech pani usiądzie. Mlaska rozradowany, wielki łysy z siwą kitką, pewnie się przed śmiercią ugania za dobrymi uczynkami. Już tylko one mu zostały na terenach łownych. Odwracam się bokiem. Pani sobie siada, powtarza. Pani siada. Siada. I co jeszcze? Łapę poda. Siad. Śmieje się smutno i chytrze. Bardziej bym się ucieszyła, jakbyś mi dziadek wała pokazał. A nie miejsca ustąpił wrzeszcze. Co ja sobie klapnę, mam rocze jękliwie. Opada na siedzenie. Żal mi go. Nagle i przez chwilę. Jak dzieciak przesuwam się na koniec wagonu. Z tego się chyba nie wyrasta. Gdzieś we mnie pisze się zdanie: Zdejmiesz ubranie czy odciski palców. Może przetrwa do wiersza? Biorę białe prochy na porost. Świeżej pamięci. Żółte też łykam, żeby nie pamiętać starej pamięci, ale nic nie kasują. Słabsze nawet w zakazanej potrójnej dawce. Wciąż widzę bucior, rączki lalek, kondom, osmalone deski, lód, omszałą cembrowinę. Przerębel, to jest wszędzie. Od urodzenia nie tak miało być. Chciałam inaczej, zawsze jest nie tak miało być. Wszystko do niczego, do nikogo. Ból między łopatkami silny odpocząć odetchnąć. Siadam na wolnym, jedna noga schowana za drugą, tak mi pewniej. Metro rusza dalej, przez jakieś dziwne pochyłości, w których dobrze, w których chcę się zasiedzieć, ukołysać, ale z każdym oddechem coś mi się w środku luzuje, jakbym miała szkielet z wikliny. Zaraz żebra mi trzasną i będzie. Nagle błyski nowej stacji, szarpnięcie, potem jazda z hukiem na kocich w Bach w pół roku. Wąski prześwit, peron, Warszawa nad głową. Głosy jak wziernik w miasto. Ktoś obejmuje sztuczną choinkę. Labrador patrzy na niewidomą. Mater Doloroza grzebie mi między butami. Podnosi smoczek, czyści w ustach smok tam laska. Podaje dzieciakowi do buźki. Ja i Suzanka, kiedy zahaczyły się wzrokiem, to było jak spojrzenie w lustro: szybkie, ukradkiem, niby przypadkowe, ale zamierzone, za każdym razem przyprawione odrobiną niezadowolenia, bezsilności. Te same pulchne ciała. Ubstrzone rdzawymi piegami, niczym jajo wodnego ptactwa. Ruda grzywa nad czołem jakby płonęła. Oczy ładnie skrojone. Lewe lekko zezowate. Usta wygięte, cherubinowe, pełne, mączne. Zawsze w półksiężycu, niby zagniewane. Wyglądałyśmy jak matrioszki od jednego kompletu. Ja większa. Ona mniejsza. Rozmnożenie postaci zyskiwało na sile, kiedy widziało się nas razem. Bliźniacze, gesty gładzenia, ucha w czasie namysłu, patrzenie z ukosa, chrząkanie w funkcji nieśmielenia i ten chód. Identyczne powtórki wielkich i małych kroków. Szuranie nogą. Dość. Łapie się w odbiciu szyby. Wyglądam jak łasiczka bez damy. Zrywam się i przesiadam do drugiej linii. Ziemia huczy. Zmieniam wagony i kierunki. Ludzi przybywa. Każdy pieprzy się ze swoją komórką. Stacje ucinają się raptownie. Na ostro. Koniec. Wychodzę na poziom miasta. Gdzie jestem? Gdzie ja u diabła jestem? Czorta i siebie pomniejszam tym pytaniem. Nie rozpoznaję niczego. Brzydko wszędzie, ciemno wszędzie. Domy, ludzie, samochody, nic mnie nie przytrzymuje. Robię kilka kroków. Pod kolanem ból. Zużywam resztki sił. Wyczerpuję się. Trochę dalej stoi święty Mikołaj. Gapi się na mnie. Chociaż pewnie od pierwszego spojrzenia wie, że grzeczna nie byłam. I prezentu nie będzie. Broda mu się odkleja, kałdun wypada. Czapa i czerwony kubraczek dobrze leżą, bo to męskie bydle jest. Zwaliste, ku dłato kędzierzawo ponure, pod czapką z pomponikiem ma rogi. To się wie. Nadal niby patrzy na mnie, ale też gdzieś w bok, w stronę samochodu pomalowanego w złote choinki. Z którego szczodrą strugą wylewa się kolenda polska, tłusto okraszona dzwoneczkami. Robi kilka kroków, jest bliżej. Cofam się, a on wyczuwa, że bez rózgi lepiej do mnie nie podchodzić. I już nieruchomieje na rozstawionych nogach, a chrapy mu błyszczą od szronu na smarkach. Co jest? Woła! co ma być, Cedze? Nic. Dla ciebie nic. On gapi się na mnie z takim wzruszeniem, jakby oglądał uwolnić orkę. Ulubiony film Zuski. Zawsze oglądała go bez foni. Nic. Nic, powtarzam. Jak nic, dociska. Przecież widzę. No, kaman, kobieto. Drapie się za uchem, czapę poprawia, uśmiecha się. I jak? dopytuje. Oki? Okay. zostaw mnie. Wykrzywiam się, ale on nic sobie z tego nie robi. Zbliża się i sapie. Dobra, dobra. Mikołaja nie oszukasz, mówi. Mesycz jest taki, niech pani wali do chaty. I już wpełza na jego mordek grymas, który mnie wydrwił. No co? Czego? Czego? Krzyczę krzykiem nagle cichym. Czego? Niczego? Burczy ten święty. Oburącz wkłada sobie kałdun do spodni, a potem wydyma usta i posyła mi wilgotne pocałunki. Nekrofil jeden sycze, nekrofil. Ściemnia mi się, ale ciągnę precz zetlałe nogi. Wieczorem wracam do pisania, ciosam słowa jak drewno na opał. Nie mogę przestać. Ciągle kulawa, nagle stara. Jak kura bez łba mamulka biega po podwórku. I nie rusza się z miejsca. Całe życie mieszka w krzywym domku przy żyłkowatej wypustce mokrej. Tam gdzie rzeczka kiedyś zakręcała na północ, dopóki nie wyschła, a postrzępione brzegi szybko potraciły grzywy żółtawej piany. I tylko muł w korycie nadal pozwala ślizgać się na piętach. Kiedyś był tu czarnolas, potem szwarcwald, a teraz czarna dziura. W tym miejscu się urodziłam, w tym drewniaku, w tej kuchni przy kątowym piecu. Tu mnie umyli z krwistego szlamu, tu mnie zanieśli do dziobatej miednicy i zanurzyli aż do płaczu w przeczekanym wrzątku. Mokre już nie ma, ale jeszcze się ją czuję. W zawilgoconym domu, w ścianach jak maślaki pokrytych śluzem. W wsiakach, twardzioszkach sterczących ze starych saganów, za pogrzebaczem w kącie zimowej kuchni. Przyjeżdżam. Mamulka wyciąga ręce niby na przywitanie, na utulenie, ale szybko chowa je za siebie. Robi dwa kroki do tyłu. Filcakami wjeżga. Patrzy, ślepia we mnie wlepia, po gospodarsku. Gapi się jak na swoje bydlątko. Zmarniało, czy przybrało? Pucate, żarte, jo, wiecznie tylko nie na żartę, to i dobrze, to i grube, to i zdrowe. Pofryzuj się, rozkazuję na wstępie, gładzę włosy. Myślałam, że mi tu jaki dzieciak w las i w kółko łazi, żeby coś zwędzić, a to ty. Aleś ty szpuntka jesteś, śmieje się. Ty też nie za wielka. Ja szpuntka, bo stara. Stara. Zawsze byłaś mała, nawet jak byłaś mała. Ty wiesz, ty to wiesz, złości się. Wszystko wie, a hopa nie ma. Po co hop? Flagą by mnie po pysku? Flagą zgadza się. Flagą. Do tego to hopy pierwsze. Wdycham zapach lumpeksu. Dobrze. Mamulka nadal ma siłę turlać się do miasteczka. Żadne tam miasteczko, jakie tam miasteczko, cyka sameż same szmateksy i planety alkoholi. Suchy, wyliniały i na wieki wieków przechylony od torby opiera roweropłot. Robi dwa kroki, harka śliną na dróżkę, gęstą, mleczną. Pluje tak, jakby przeklinał, mocno. Przywiózł emeryturę. podpatruje mnie. Przekrzywiając głowę. Kiedy daje za fatygę, wydaje resztę w komplemencie dla mamy. Córka przyjechała, córka uczona. Mamulka odpowiada ze śmiechem: No, co zrobić? Uczona, ale nie udano. Przeflancowała się do stolicy. Nie udano. Listonosz patrzy na mnie z Jak zawstydzony, chopok cicho mówi. – Jak ona nieudaną? Jak udaną? – matka krzywi się. – Już ona nie freliczka, ona starofrelka. – Jak starofrelka, jak męża ma? Listonosz śmieje się, odsłaniając brązowe dziąsła. – Wydupiła chopa w troki, a on wziął se łódkę. i ta szmato teraz z butami lezie jej w szkodę. Toż ma to, szmato, zgadza się listonosz i ogląda mnie sobie inaczej. Moja ona, taka ona moja, zgadza się mamulka. Moja ona nieudano. Jaka matka taka córka odszczekuje? A ona śmieje się swoim jedynym zębem. Nosi dziecięcy dres z aplikacją myszki Miki. Gryzoń z Ameryki strzępi się na uszach, ale nadal klaszcze, wypuszczając z rękawic haftowane życzenia Happy New Year. Mamulka macha, ręka wydaje się bez skóry, złożona ze ścięgien i kości. Daj to, co masz. Przywożę aspirynę, bandaże na żylaki, podsuszaną kiełbasę, którą będzie sobie moczyć w wodzie. Łożarta żarta bedę, sapie zadowolona. Wydobywam landryny, chałwę, rodzynki, kocie języczki z czekolady. Mlaszczę na ich widok. Język wysuwaj merda nim, szczęśliwa jak wsiogon. Odsuwam na bok stołu dobrze podeschnięte piętki. Niedojedzone kromki. Kończę rozpakowywać torbę i widzę zmianę na jej twarzy. Szybką jak tik. Sekundowe nacięcie przez policzek, jak przy otwarciu prezentu, kiedy dostaje się nie to, na co się czekało. Oddycha ciężko, z wysiłkiem, gładzi spódnicę, strzepuje pyłek, którego nie ma, odsuwa się od stołu, idzie na podwórko, do swojego stołeczka, do studni. Przez okno spękniętą w rogu szybką obserwuje, jak nachyla się nad cembrowiną. Będzie mlaskanie, gulgotanie, popiskiwanie, słów wykrztuszanie. Ze swoją studzienką mamulka nagadać się nie może. Ale zanim zacznie, Milknie, usta zaciska, grzebie w myślach, słowa to sukienki matki. Przebiera w nich, jakie wyciągnąć? Kuse dziecięce z ziemi wyszarpane po starszej siostrze, od mundurka, od sprawunku w miasteczku. Te do figury szpilkami w ciało opięte, codzienne do opatulania, znikania. Chodzi się w nich, śpi, myje, udaje, że umiera, umiera. Albo takie stroje, co piją, wżynają się, cisną, zostawiają ślady, ale nie da się tych szmat wyrzucić, oddać. Zawsze przychodzi na nie czas. Same się przez głowę cisną. Odchodzę od okna. Cisza domu zawraca mnie. W przeszłość, w dawne dni. W pokoju, tym od pola do rzeczki, w szafce pod obrazem Jezus błogosławi żniwiarzom mamulka oparła. Zdjęcie o flakonik. Stoję w kwadratowej ramce. Spuszczona strachem, skulona męskim okiem. Wyraźnie widać wysokie czoło. Żyła na skroni mocno nabrzmiała ze strachu przed fotografem. Wzrokiem można badać puls. Pucołowate policzki, odstające uszy. Ostry wzrok. Siedem mieczy w źrenicach. Teraz tylko chybotliwe trzonki zostały. Czarne punkty, kiedy chcę pomalować oko, ręka trzęsie się i znosi mnie na czoło, na policzki. Ja to mała z fotografii, dzieciak, którym byłam. Patrzę na siebie siedmioletnią. Pierwszy dzień w szkole. Przyjechał. No dalej! Przyjechał nam pan fotografista, wszystkich zdejmie. Zdjęciucho na pamiątka będzie. Ustawicie szybko równo według wzrostu. Staje na przedzie, czyli na końcu. Do ramienia wszystkim. Zawsze jak najmłodsze, przeganiane, szturchane, przezywane szpuntka. Ja i ta frelka ze zdjęcia. Nie pierwszy raz nie poznaje się. Uczucie samoobcości jest niezmienne. To jedyne wrażenie, które odczuwam na każdym etapie życia. Ta flekowata, w piegach dziewczynka, którą byłam, ta sprytna, mała, ona nie myliła się, wszystko wiedziała fotografirowany, wystraszony wyraz twarzy. Od pierwszego września, od pierwszych lat, jakby ona już się domyślała, mocno przeczuwała, że nic takiego znowu dobrego jej nie spotka. A piwko to nie łaska. Nie przywiozłaś, co? Odwracam się. Mamulka wróciła od studni. Twarz rozgrzana. Zawsze o piwku zapomnisz, Gdacze. A mnie na piankę tak dziś naszło. Siada przy stole, na krawędzi krzesła, wylicza: Ingeborga, Renate, Zuzanka, Nina. Jaka Zuzanka, wtrącałem się wrzaskiem Jaka Zuzanka? Jej tam nie było. Ona się jeszcze nie urodziła. Co ty gadasz? Nawet mnie wtedy nie było. Ingeborga, Renate, Nina poprawia się Mamulka, liczy na palcach jednej ręki Ingeborga, Renate, Nina. Dobrze mówię, córucho, barbelucho. Dobrze teraz? Starość taka, że do trzech nie zliczysz. Ingeborga, Renate, Nina, piwko. Wyjedziesz do sklepiku po piwko i przysięgam, że min głupich po piance nie będę robiła. Kiedy pierwszy raz wróciła z Tokio, była sławna. Miała dwanaście lat i nie rozpoznała swojego mieszkania. Nic nie zmieniliśmy żaden przedmiot się nie przesunął, nic nie odjęto, nic nie przybyło, a ona przechadzała się po wnętrzu niepewnie ze znużoną ciekawością gdzie mój pokój zapytała zuzanka moje jedyne dziecko tam a potem w lewo odpowiedział mateusz jej ojciec. Stał ciągle w progu, w przedpokoju, z uroczystą miną, wodził wzrokiem za córką, jak sługa. Umyj ręce, podniosłam głos. Przeszła obok, bez słowa, trafiła tam, gdzie chciała, zamknęła się u siebie. Mateusz, ukląkł przy walizach, wyciągał rzeczy do prania. Spacerowałam po pokoju, dookoła stołu. Leżała tam gazeta a pod nią kolejna i następna. Tej na samym wierzchu brakowało zdjęcia. Wycięte Mateusz wetknął za szybę kredensu. Fotografię zrobiono z lotu ptaka z loży tokiejskiej filharmonii. Oto moja córka z pałąkowatymi odnóżami nastolatki, jak żuczek gnojny dźwiga czarną bryłę fortepianu. Męczy się i zarazem obejmuje instrument. Ta dziwna pieszczota zdaje się odbywać bez jakiegokolwiek dźwięku. To jest złudzenie, że koncert przebiegł w doskonałej ciszy w natchnionym milczeniu, gdyby nie pewien szczegół. Fotograf Kozi Fuzimori utrwalił poruszenie jednej z nóg pianistki. W tym mikroskopijnym, zamazanym fragmencie ukryło się pewne zniecierpliwienie. Jakieś pragnienie ucieczki, nadmiar, fałszywy akord, pogłos kakofonii. Pośpiesznie wykasowałam to dziwne rojenie z mojego umysłu, bo kolację Zuzanka zjadła z apetytem, choć w milczeniu. Jej twarz była po dziecięcemu znużona, ale zarazem przejrzała. Zbyt napięta, by mogła uchodzić za świeżą. Szybko się położyła, ale nie spała dobrze. Słyszałam, jak wstaje i krąży między łazienką. A pokojem dziecinnym. Otwiera drzwi balkonowe, lodówkę, apteczkę. Odwróciłam się na drugi bok. Przywarłam do pleców Mateusza. Udawał śpiącego. Doskonale markował równy, śniący oddech. Przecinał go czystymi pauzami. Przepona działała jak metronom. Słuch absolutny. Nasza córka po nim to miała. Obydwoje czuwaliśmy. Mateusz nad Mateuszem, ja Roma nademną Romą. Każde czuwało nad sobą samym. Bezsenność naszej małej to było normalne po turnę. Ta zła noc miała swoje repliki. Tysiące godzin złych myśli, których nie udało się unieważnić snem. Setki północy bez nocy, dziesiątki dni zagłuszonych wiwatami na jej cześć. Po ośmiu tygodniach. Wróciła z trasy po Japonii. Seria koncertów, miasto za miastem, owacje do ukłonów, kurtyna, kulisy, garderoba, wywiady, zimny bufet, hotel po hotelu, ręcznik z cudzym inicjałem, czarne mydło z alk, białe noce, samochód na samolot, beauty free, jet lag. dom. Trema odeszła jak przypływ. Odsłaniając brudny brzeg, cierpkość nadgarstka, wymioty przed występem, łosko dla kierków, kiedy podeszwy zdobywają centrum sceny. W Japonii była czczona. Nie ma w tym przesady. Przez trzy lata była ikoną. Sprzedawano pod kolanówki alazuza, plisowane spódniczki, bawełniane chusteczki z jej monogramem, podobne do tych, jakich używała do wycierania dłoni kiedy umościła się przed klawiaturą, bawełniane skarpetki z falbanką nad kostką, wszystkim handlowano. Ciągle mam pamiątkę z tamtych lat. Spinki do włosów na podobieństwo tych, jakich używała podczas występów. Wyglądają jak metalowe wykałaczki, dekoracyjnie ułożone na podstawce z orientalnej maty, owinięte celofanem, przewiązanym aksamitką biało-czerwoną w barwach polskiej flagi. Wszystko, co na siebie włożyła, było kopiowane. Młode pianistki zaczęły ją naśladować. Tak samo się czesały, by móc poprawiać grzywkę. Nawykowy, ostry ruch, opisany gdzieś jako kultowy. Zuzanna przestała grać z dnia na dzień. W dniu swoich osiemnastych urodzin decyzja była, jak mi się długo wydawało, Infantylną manifestacją mrzonki życie jest gdzie indziej, zostawiła list. Wyjeżdżam, nie szukajcie mnie, bo to się dla wszystkich źle skończy. Posłuchaliśmy. W końcu słuch absolutny to specjalność tego domu. Jej agentka tylko raz nas odwiedziła, nic nie wyjaśniła, nie słuchała nas, rozglądała się tylko czujnie dookoła, jakby szukała sygnału, by zerwać jej i uciec. Zjadła mokre ciasto z rabarbarem, wysiorbała kawę i wyszła. Przedtem jeszcze długo i rzewnie, tuląc nas w ramionach. Następnego dnia przestała odbierać telefony. Profesorowie z akademii też nas unikali. Może było też tak, że to my z Mateuszem schowaliśmy się przed wszystkimi, również przed sobą. Kochaliśmy się coraz wolniej, gubiąc rytm i pocałunki. Pamięć tych nocy, jak głupiutkie koźle, wciąż biegnie za mną, podskakując z radości.